ka ya tanu kalubayan, matun ka sa walay, pedsambayan su ama, di edsambayan su babay. Edsambayan su babay, di edsambayan su ama. Edsambayan su wata, di edsambayan su lukes. Edsambayan su lukes, di edsambayan su wata. Kagina ka maitu, na apia di den man magaga i langun a pamilya antu, ya importante na su langun-langun tanu antu a pakagkahanda endu kalilini sa kaaden a pidtalu a kalilintad na mailay sia sa lekitanu i pidtalu a ibadah, simba sa kani Allah. Namba i ikaisa. Ikadua a sarat a pidtalu a nia a kakua sa kahanda. Kasamayakayag na bitian na mangagan naman. Mangagan. Kapagpirmayanan, katawan i kapir, ya marakel talu i na kena benal. Qur'an i midtalu, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara." Da sa kataw sia a da miyug sa kalilintad. Ugaid na taman a di tanu mukit sa namba a lalan a inukit nu manga sahaba endu linabi nu Allah, na di tanu masampay. Ikadua a sarat a pidtalu a kakua sa kahanda, na kanggay sa zakat a talutup, ngin a zakat a talutup. 1 milyun na 25 i zakat nin. Na amaika ya nengka kadzakat sa 1 milyun na 1,000 a sinubli nengka ka 20, na tanuri ka ka da ka makadzakat. Uway, kuana i nanggay nengka bun ka ya mun tu ba i almabasan sa sinupan. Ya nin maana, na entu ba i pagtaliman antu a kadzakat a di kalinian nu Allah, endu di pagtaliman nu Allah. Kagina nan na pasal i kukuman, mana upama na kadsambayang, tembu a makagpitas, na kalabi 80 na dsalumanan sa Qur'an, aqimus salata wa atuz zakah. 4 ka rakaat a duhur, di mapakay a ya nengka bu kuan na rakaat a dua, ya tabia na amaika pegkasar ka, ka salakaw intu i bitian sia sa kanu sariah. Na mamba i kadzakat, u ya nengka pedzakatan na 10,000 na 250, na sia tanu ba, malubay tanu bun sia ba. Ya nin maana, na marakel i taw a zakat, ugaid na di pakagunturu, na endaw i di nin kasaut sa kanu atulan a inibetad nu Allah, not counted, na di bun taliman nu Allah. Di mapakay a edsambayang ka sa Maghrib a dua ka rakaat a di kuan nengka, di kapakay a edsambayang ka sa duhur a dua ka rakaat a di kuan nengka, kagina nan na had a napasad, pidtalu nu Allah, Suratul Ahzab, qala ta'ala, "Wa ma kana li mu'minin wa la li mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina." Ay, magidsan i mu'min a mama, magidsan i mu'min a babay, di kapakay a pamili ka bu, amaika napasad a kitab den, ya maitu na su Qur'an, i maya ba i atulan a kanggay sa zakat, maya ba i atulan na kagkagi, maya ba i atulan na di kapakay pamilin nengka bu sa endaw bu i kalinian a ginawa nengka. Pidtalu nu Allah, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab." Ya nin maana, na amaika menggay ka sa zakat, ya nengka tatangunutan na kiwa ginawa nengka. Su 1 milyun na 1,000 a sinubli nengka ka 20. Entu ba i inipananggay nengka, na da ka makadzakat. Ya nin maana, na mana ka midsambayang sa duhur, na tinagakan ka sa dua ka rakaat, na tanuri ka ka entu ba a sambayang, entu ba a zakat na not counted. Ya nin maana, na da i score nin lu sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ya nin kadtalu, "La yadkhulanna ahadukum bi amal." Qalu, "Wa ma anta ya Rasulullah?" Qala, "Wa ma ana illa an yataghammadani Rabbi bi fadlin wa rahmah." Ya nin maana, na kapagagama tanu a nia, na ya tanu pedsusutan, na panun i kalini nu Allah, na di masuti kalinian nu Allahu Ta'ala i leka simba, ya tabia na makamuwafaqah atawa ka makamutabaah lu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden Nabi tanu, entu ba i pagilingan tanu. Laqad kana lakum fi Rasulillah. Qala ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Aden inenggay a imbapet nu Allahu Ta'ala a pagilingan sa kandakwa, pagilingan sa kapuasa, pagilingan sa kanggay sa zakat, pagilingan sa pidtalu a kadsambayang. Entu ba, lu den su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amaika di ka makaunut atawa ka di makaayun kanu kinanggalebek nu Rasulullah, na entu ba i sabap a di ka talima nu Allahu Ta'ala sa kanu manga galebekan. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di kanu makaludep sa surga sa ya sabap bu sa galbek ku. Ya tabia na kalinian nu Kadnan i galbek ku. Na enduken? Apia seka, tig nin, ya Rasulullah? Tig nin, apia saki, illa an yataghammadani Rabbi bi fadlin wa rahmah. Na enduken? Aden sambayang a di kalinian nu Kadnan? Aden. Aden kapuasa a di kalinian nu Kadnan? Uway, aden. Aden kadzakat a di kalinian nu Kadnan? Uway, aden. Aden kandakwa a di kalinian nu Kadnan? Uway, aden. Aden kagkali a di kalinian nu Kadnan? Uway, aden. Ngin a sambayang a di kalinian nu Allah? Telu timan. Na idsay ka i ginawa nengka, kuinta ka i leka a ibadah, ka amaika makaludep ka sa telu timan a nia, na na-counter, di taliman nu Allahu Ta'ala. Na enduken? Katawan nengka u ngin a leka a palas a kasimba sa lekanin. Ikaisa a sambayang a di kalinian nu Allahu Ta'ala na sambayang a ya nin ngala na sahun. Ya mana na sahun, sakali pedsambayang sa duhur, na pegkiug menem pelupat i wakatu na asar. Namba i kinatafsir i Abdullah sa kanu pidtalu anan, Abdullah bin Abbas, a kadsambayang a sahun, na sakali pedsambayang sa duhur, na mangaganad guna i asar. Sakali pedsambayang sa asar, na pegkiug den ped sa lebisan. Namba i pedtalu na sahun. Qala ta'ala, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Aden man i matun nengka a manga taw. Namba i wakatu. Sambayang tanu. Ameme tabu ka bogat tan ka makadtanay. Taman sa sagiren ka. Oy, minabang. Una ka den ustad ka makadtanay. Taman sa kinamama sa makadtanay bun. Nakapasad den i midsambayang a makadtanay bun ka den mapalin. Namba i sahun. Na upama ka makanar, ngin a initafsir iyan sa sahun? Wadun fi jahannam, law tara ta'irun alfa sanatin lam tasilha. Bogan i nan a lu ba ipagulug i manga taw a talipanda. Hadis a nakabpun kani Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala, qultu ya Rasulullah, ayyu amalin ahabbu ila Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. Ya nin mana, na namba i bogan anan, wail. Ya talu na wail, na bogan sa naraka, a ya nin kadalem na entu na papanut sa 1000 lagun. Lu ka ba ipagulug, amaika di kadtawbat, na di nin masampay su kadalem nin. Iyadhu billah, tumindug tanu sa lekanin a Allah. Namba i ingaten. Magidsan i babay enggu mama. Ikadua a sambayang a di kalinian nu Allahu Ta'ala na sambayang a da aturan, da tuman nian. Ya nin mana na matabuleg, matapuri. Endaw i kinapekun nin na mipekas. Allahu Akbar, kabak, kabak. Ya nin mana na tapuri na endaw i kadtikurun nin. Na pelegat pan ka gebekar ka tu pan mamba i madturen. Mamba i taw anan a da aturan a kadsambayang. Endaw i kinaruku na sami'a. Endaw man i kasujud na Allah, matabuleg, Allahu bak-bak. Ya nin mana, na entu ba i manga taw antu a da tuman a kadsambayang. Na di taliman nu Allahu Ta'ala, matabuleg. Ya nengka kinakataw turen. Su ba i kasasu na kadsambayang. Aden mama, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makaisa setan. Aden ya nin a setan a dua kataw pedtameng lu sa bunga na maskita. Pakadsendela i setan antu. Tig a setan a sakataw, ludep ka i mama na pedsambayang. Tig a setan a, ha, di aku. Di aku, tig nin, peludep ka aden anan alim a pedtulug. Na makagedam, na da walay nin i mama anan a pedsambayang a matapuri, matabuleg. Mari kun, tig nin, sa satan, ka di lun pakasugat. Ya inikagilek a setan antu na alim antu a pedtulug. Namba i sabap a kinadtalu nu Rasulullah sa, naumul alimi khairun min ibadatil jahil. Katulug a taw a migkataw na nia tinemu sa kadsambayang a mama enggu babay a di lun pakasugat. Ya inikagilek a setan na kapegkatulug a taw antu a migkataw. Tembu taw a migkataw na alagan nin i ginawa nin ka pinakamasela lu sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelu a sambayang a di pedtaliman nu Kadnan na kadsambayang a da ganan, kaslan. Linagid u Allahu Ta'ala, namba su manga taw antu a idha qamu ila salati qamu kusala. Namba su manga munapik. Da ka pan makagkutba na inadungkaran. Pakanga Tagan ka bu. Ya nin mana, sobra i kaputing, da gana nin. Zambayang a da gana nin. Nanduken? Pedsambayang i taw na kadtapi kalilini. Telu timan i rukun a ibadah. Ikaisa a rukun a ibadah na al-mahabbah. Pedsimba ka sa Allah na kalilini ka. Sabap sa kalilinian nengka su pedsimban nengka, ka inikalimu ka nin langun a embalangan a limu i inenggay nin sa leka. Su kanggunanam nengka, su kailay nengka, su kakineg nengka, su kanggagalebek nengka, na tu ba tu pedsimban nengka, ka binali ka nin. Qala ta'ala, "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Su manga taw a pamaratiyaya sa Allah, amayka ya embitialan i lilini kanu Allah, na da den makalawan i lilini kanu Allah Ta'ala. Nasisita na pedsimba ka na aden lilini nengka, langun na kalilini ka. Amayka matag a pedsambayang a kapuk ka, na mamba i kadsambayang a taw a munapik. Na manga munapik anan, kena ku ya pedtalun i sekanu, ugaid na mamba i kadsambayang a taw a munapik na da gana nin. Sambayang a da gana nin. Uway, amayka kakan na istiri gana. Allahu Akbar. Na tanudi ka, ka entu ba a sambayang na di pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Ipapagilay bu kanu manga taw. Pakitan taw bu, asal bu ka taw i matatig a pedsambayang. Na dikena ka da makailay na di pedsambayang. Sangat i kapuk. Ikadua a rukun a pidtalu a ibadah na al-khawf. Pedsimba ka sa Allah ka ipagkagilek nengka, ibakuyug ka kanu manga taw a inidtalipandan nin su kadsambayang, uway, pagidtu ku Kadnan, sa kanu naraka ya nin ngala na Saqar, taman sa maumar nin tu ba a gay, na idsan silan nu midsa, qalu ma salakakum fi saqar, qalu lam nakun minal musallin, wa lam nakun nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Lu ba ipagidtu i taw ba a di pedsambayang sa naraka a ya nin ngala na Saqar. Kagina pitu timan i bungawan na naraka, walu timan i bungawan na surga, na langun antu ba pitu timan antu a naraka, na niya i manga taw nin, niya i nakagalebek lun. Ugaid bu ka malendu den i uras tanu antu na di tanu mambitiala. Ugaid na su manga taw antu a lu ba makaludep sa naraka Saqar, na entu ba su kasu nu manga taw a di edsambayang. Entu ba su kasu nu manga taw antu a, ya nin mana a pupus i kanasingit nin, makailay sa miskinan, na kena matinana minum ka makinen kadsurian, na entu ba a manga taw, ya nin mana, na lu ba makaidtu kanu naraka a ya nin ngala na Saqar. Ikatelu antu a pidtalu a rukun a ibadah na ar-raja, ya mana na raja. Pedsimban ka sa Allah, kagina pakapanganganay ka sa limu, pakapanganganay ka sa balas, pakapanganganay ka sa makasurga ka, sarta na upama bu ka di tanu ikalimu nu Allah, na sa walu bu a limu nin, na di kabayadan na lima timan a waktu sa walu bu. Wa in ta'uddu, qala ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Satiman bu i awa nu Kadnan ka nanam, i awa nu Kadnan i nanam nengka na mangagan ka matay. U kapi ka na manga 5 ka basu i mamis nengka, di nengka mananam i mamis. Matay ka na diabetes. Nagkasida ka, na 3 ka ubab, nagkaligay mata nengka. Ha? Na amayka i awa nu Kadnan i nanam, na mangagan ka matay, na nan bun ba i pakapatay sa taw na nanam. Wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.